มื่อทางไหนบุกลายังไม่เมื่อทางไหนสุรายจิสุเซMenazak sinsani yang nabagi Yeshua sakya Mutanai bukra Yang nai mutanai Surai Jisuse Menazak sinsani yang nabagi Sukhani yang korai Sinsara faikya Kotoma kahamo Suleman ka Sukhani yang korai Sinsara faikya Kotoma kahambai Single tong tong ka Jisuni thani ota khuro bini thani khaksang ma tang thong ma mano Phai bai di ba jisuni thani obu khuro bini thani khaksang ma tang thong ma mano Bono kai to ni sajna bono ya phang tai busu Bono kai to ni sajna bono ya phang tai busu Bono kare chmo ke bo mitha mangla Yeshua sakya muthanai bukra yang nai muthanai surai jisuse Menazak sinsani yang nabagai Jisnu wir salai wana Surai kai kau sini kau asai mabaga Hai bai diba jisnu wir salai wana Surai kai kau sini kau asai mabaga Bono ya karya bono sini bubaga Bono ya karya bono sini bubaga Hasa kau tacu kau bohai tegere Yeshua sakya muthanai bukra yang nai muthanai suga Jesuse Menazak sinsani yang nabagai Sukhani yang korai sinsara faikya Kotoma kahamo Suleman ka Sukhani yang korai sinsara faikya Kotoma kahambai Sule tong tong ka